Nú því að setja okkur live á Facebook. Já. Þú gott að það gangi ekki upp, má ég sjá. Þú trú mikið tækri tröllsteina, minnst þetta alveg sjúklega flott. Ég mjög uppbúnir, sko. Ég veit að ég hérna það eiginlega má segja að ég hafi fundið upp internetið. Já, það svona alveg næsti, bara við allavega. Já, það það stappar nærri. Heyrðu, ok, nú eigum við að fara. Bittu. Má að sjá. Allar þetta ekki að ganga hjá mér núna, bittu hvernig þetta. Nei, þú varst aðeins og hérna. Já, þú varst aðeins að hrósa mér of mikið. Ég var að hrósa þér of mikið og einhver, Já. Steve Jobs eða einhver, hérna. Bara stígun á tennar á mig núna. Einhver passar þú ekki heimi, segir bara Vert ekki með þetta mót. Ekki þennan Gorgeir. Ég veit að það eitthvað svo leik. Þú lokaðum í sánuklefa á Drangsnesi, þú vildir vera svo væn. Setta hluti bara ekki aðeins í samhengi. Akkurat, akkurat. Bittu, ég verða hérna, má ég sjá, hérna eru fleiri komnir. Nú Edda komin hérna. Edda mín! Nú datt hún út aftur hún, Edda. Við verðum að gefa henni sén, hún náttúrulega aðeins eldri en við. Nei. Hæ, elskan! Nei! Hæ! Ég orðin snillingur með þetta, veit ég búin að vera á... Já, ok, þetta annar fundurinn og ég komst inn á hinn í gær, ég ógeðslega montinn. Ég veit það, þú ert líka bara ógeðslega klár. Ég svo klár, nefla. Sólveig, ert í sískilandi? Þú ert á mute, Sola mín, Sólveig. Þú ert á mute, la. Já. En mute. Já, ekki lengur. Já, en mute. Já. En mute. Guðu, og elskunni steina mín og Sólveig mín í Þýskalandi. Já. Þetta gaman. Þetta alveg stórkostlegt. Hvar ert þú, Edda? Hvar ertu? Ég á Hellu, ég hérna á Strakta hótelinu, sjáum þið, með gula rósir og kertaljós. Og ég sveið út úr þeim lítið hús, lítið svona sveitahús og lofað að halda námskeið fyrir það sem eftir ævinnar og þetta gerði ég allt til þess að nú ég bara á Lundi hjá pappa og ég fer bara fram og tilbaka, ég bara svona í einangrun og svo hitti ég bara Margrét og fjölskyldu. Já, það já. Dásamlegt. Jú. En hvað er það lengi á hótelinu? Sko, þau eru ekkit fann að pota í mig ennþá, ég sagði þeim að ég gæti orðið bara allan apríl. Já, það kannski ekkit mikið bóka hjá þeim heldur, akkurat núna. Nei, það engin nema ég hérna, bara engin. Ertu ein á hótelinu? Já, og þetta er lítil hús, það eru mörg lítil hús bakvið og ég er bara í einu svona pínu litlu með tveimur svefnabergjum, eldhúsi, algjört krúft. En æðislegt. Þetta svo dásalegt og svo náttúrulega bara ég gat ekki hugsa mig pappa að verða 97 í haust og ég vissi bara ég verð að troðast þarna inn og fá að vera með honum. Ég bara, svo, æ þið vitið, hann lærbrotnaði í desember og maður veit ekki, hvað bara kjarkurinn og getan og allt þetta. Þannig ég vissi að ég vil vera hjá honum, en það ekki annað að gera neynstaðar. Nei, það kannski hvað sem er ekki. Já, er hann fyrir austan? Já, hann byrja á því að fara bara í hvíldarinnlögn hérna, svo bara dettur hann á aðfangadags morgun og lærbrýð. Já, það var óþólandi, sko. Segðu mér eitt, hérna, Sólveig, þú ert í Berlín. Já. Og hérna, hvernig er ástandið þar núna í þessu COVID? Það bara svo heldur rólegt, sko. Já. Hérna, það er ekki útgöngu bann, en mjög svona ströng tilmæli, eða bara nei, fyrirmæli, múti með þau. Bara, hérna, þau fyrirmæli til þjóðarinnar að, þú ferð ekki út nema bara með þeim sem þú býrð með. Okay. Og þú mátt ekki fara á heimsækja neina og þú mátt ekki, það má ekki teitast í hópum eða neitt svoleiðis. Okay. Og
það er alveg skýrt, þú veist, ef að fólk heldur sig ekki við þessar reglur, þú veist, og allstaðar þar sem maður fer þegar maður út að skokka eða eitthvað alltaf 2 metra fjarlægðun og helst að vera með grímur. Og ef að fólk ekki fer eftir þessum reglum, þú veist, þá bara verður sett á útivistabann. En að þegar þjóðverjar eru náttúrulega svo hlýðnir, að þá bara hafa allir farið eftir þessu, þú veist, ekki svo frakkar, af því að Macron sagði eitthvað svona svipað, sagði bara, þú veist, ekki fara út nema bara með eitthvað svona, og svo kom bara 2 góðu virðistagar og allir frakkar fóru út og sátu bara allir saman á einhverjum torgum og kaffihúsum. Og þá kom bara Macron og sagði, heyrðu fyrirgefið, ég var búin að vara ykkur við, ég var búin að segja ykkur, að þau hlýddu mér ekki, þá myndi ég setja okkur útivistabann. Og það þarf ekki að gera svona við þjóðverja, minna þjóðverja stoppa líka rauður ljósi þó hafi ekki komið bíll, bara á þá götu í 14 ár, skiljið þið. Já, ég skil. Það bara stoppa þeir ef það rautt ljós. Já, þjóðareinkennin koma dálítið skýrt fram þessa dagana kannski. Þau koma nokkuð skýrt fram. Já, en það, ég náði ekki alveg, eru skólar ennþá opnir fyrir krakka? Nei, það allt lokað. Það allt lokað nema bara, já, nema eins og eitt, svo erum við segjum nema matreiðsluverslanir og apotek og sko kaffihús, sum eru opin, það getur náð í, sum eru restaurantar eru opin til 6 með takeaway. En þú veist, það eru allir skólar lokaðir, það eru allar litlar búðir lokaðar og þetta eru óslega skrítið í svona borg eins og Berlín. Það sem er svona svolítið svona New York, bara borg sem aldrei sefur, að það er eiginlega svona viðvarandi ástand eins og þessi alltaf sunnudagsmorgun klukkan 8. Já, ég skil. Það er svona svolítið stemningin í borginni, þú veist, það er allt rosalega svona rólegt og... En segðu mér, Solveig, hérna, þú ert þá mikið, býttu, hvað eru börnin þín gömul? Sko, eldri drengirnir mínir 2, þeir eru 19 og 22, já. Þeir eru, sko, svo elsti var heima, hvað sem var, og Arnar, svo næstelsti sem að hérna, hann var hérna úti hjá okkur í vetur, hann ákvaði að fara heim og í sóttkví heima núna og sleppur úr henni bara strax eftir páska og vildi frekar vera heima. Þannig að við erum bara hér hjónakornin með litla Egil. Já, býttu hann eitthvað gamall? Hann er 9 ára, en þið sjáum við kannski, ég er sko ennþá í joggingalanum, í sko hlaupadröfum. Æði. Síðan í morgun, af því að það er nýja stíllinn, af því að hann hefur enga leikfélaga nema mig og föður sinn. Er hann ekkert að verða brjálaður á okkur? Nei, við erum svo skemmtileg. það er rosalega munur fyrir hann, hvað við erum skemmtileg. Já. En þetta er svolítið nýja stíllinn, við förum út að skokka á morgnana, svo erum við bara í hlaupagallanum allan daginn, af því að við erum hvað sem er bara út í fótbolta með honum, út að hjóla, út í borðtennis, eitthvað svona. Vaka fyrir skemmtileg, börnin mín er alveg ótrúlega leið á mér. Já, en börnin hver... til meira að hitta önnur börn. Nei, börnin mín hafa ekkit verið að hitta önnur börn, sko. Það er nú bara við fórum, sko, út á land fyrir rúmlega hálfum mánuði síðan og erum búin að vera í sjálfskipari sóttkví hér, þannig að mín börn hafa nátti verið að hitta neinn börn, þannig að þau eru óttalega leið á mér og hvort öðru, sko, því miður. Já. Og ég get ímyndað mér þetta, kannski er þetta svona víða, að svona þetta hlýtur að taka á, sko. Jó, auðvitað er, þú veist, þessu þessi litli, auðvitað er hann er oft voða svona, það er svona næstu því að maður myndi segja að vera komstund mér svona smá melankólía og liggur hann einn á leikvellinu, leggst hann bara niður, hann er trygg svona. Já. Og við erum svona, eigin, kottu, við erum í hérna borðtennis móti, og hann bara, nei, spilið þið bara. Já, einmitt. Þunglind börn, það verður ráði generasjón af þunglindum börnum eftir þetta COVID. Og til hamingju með Júlí, elska mín, hvernig var afmælisboðið, voru það bara þið 4? Já, það var sem sagt ég og unnustinn og bróðir hennar og systir og jú, býttu, það var nefnilega hérna sóttkvínu okkar sjálfskipuðu lauk, þannig að það var ein vinkona frá Drangsnesi. Og við vöktum hana með söng og hérna, ég gerði French toast sem er uppáhaldsmaturinn hennar og svo dönsuðum við fyrir hana og hún fór mjög hjá sér við það, auðvitað. Já, það er frábær afmælisgjöf þegar maður er 13 ára. Ég veit það, einmitt. Þetta er þetta sem það líka live steina til að gera henni fann greiða. Já, nákvæmlega. og síðan fórum við reyndar í sko fjöruferð og það var alveg ótrúlega skemmtilegt, það var bara alveg dýrlegt sko.
Þannig að við skemmtum okkur ótrúlega vel, sko. Eru þið við sjóin, Steina? Eða er þið nátt? Alveg við sjóin og það er alveg dásamlegt, sko. Og hérna, þannig að við löppuðum hérna og það var fjara í dag og við löppuðum og týndum kuðunga og ég var að skoða kræklinga barnaskóla. Nú veit ég staðið þar sem ég get farið og týnt krækling sko eftir 3 ár. Já. Skilur þau. Þannig að þetta var dásanlegt veður og svo stór tjörn hérna fyrir ofan þannig að við höfum geta farið á skauta og ýmislegt sem að verða að bralla. Og það er, þú veist, blessunlega er loksins komið páskafrí þannig að maður þarf ekki að þykjast vera að vera kennari hérna heima. En ég er að hekla. Ert þú ekki eitthvað með einhverja handavinnu, Sólveig? Ég er alltaf með handavinnu. Já. Ég er að prjóna. Og hvað ertu að prjóna? Ég skal sína ykkur að það er afskaplega fagurt sem ég pantaði á internetinu var að koma til mín. Sjáðu þetta? Nei. Þetta er svona golla. Já. Hún er sko prjónu ofanfrá, ég skal sína ykkur það sem er nefnilega fallegast. Já. Það er sko í úrtökunni, gerir maður líka kann, nei, ég ekki úrtökunni, þetta er það sem ég er að auka í handveginu. Já. Það gerir maður líka svona kaðla, sjáðu því. En fallega. Já. Svona kaðla. Þú veist sko, Edda. Já. Að hún Sólveig er sko alvöru, hann er það kona. Ég nefnilega, ég man það frá því að voru þið vitis ekki voða mikið að bera saman, hann eru ykkar þegar við vorum saman. Þetta er þetta er dansku prjónaði hennur sem heitir Helga Ísagar og mér veist hann algjörst æði. Og hann reyndar sko, þetta er uppskriftin, þetta er hérna til þess að bara ein umferð, þetta er svolítið svona eins og algebru dæmi fyrir eitthvað ná doktorsstigi. Ok. Þetta er bara ein umferð, sko. Já. Þannig að, þú veist, maður þarf bæði að vera ógeðslega greindur. Ef þú veist, já. Bara starfraði snillingur, segðu það bara. Það verður með stúdaspróf. Herðu, hér að koma gestur í hópinn. Nei, Sigríður... ég veit hver þið er. Já, Sigríður Ingibjörg Ingadóttir. Nei, hæ! Nei, hæ! Hæ! Hæ, elskan mín. Hún heyrir í okkur. Jú, hæ. Hæ, hvað er skemmtilegt. Gaman að sjá þig, við heyrum ekki í þér. Já, heyrðu þig, getur við... Hún er að tengja. Já. Hún er að tengja okkur. Já. Connecting to audio. Hæ. Hæ. Elskan mín, guð, hvað er óvænt skemmtilegt að lenda í svona... Já, þetta er æðislegt. Heyrðu, hvers konar exclusive klub? Já, ég segði Gaman að sjá þig En ég ætla að láta ykkur vita af því að mér tekst ekki að streyma okkur þannig ég bara taka okkur upp Þannig að Ég deil okkur bara á eftir Má ég núna sjá okkur allar brosa rosalega breytt og horfi í kameruna Gaman að sjá þig Hvað ert þú að prjóna? Ég að prjóna peysu Nei, vá, en fallegt En hvað er falleg? Eitthvað svona nost, voða falleg. Sólveig er líka með rosalega svona vel heknað á prjónunum. Ég er Sólveig bara svona... er náttúrulega svo rosalega fær prjónari. Ég veit að hún er nefnilega svo rosaleg. Hún... Börnin hennar eru kannski skítið kringum munnin en þau eru alltaf í handprjónuðum peysum. Þau eru alltaf í handprjónuðum peysum. Það er rétt. Ég legg mjög miklu bara að hvernig mér í handprjónum peysum að öðrleiti skipti ég mér eiginlega ekkert að þeim. Og þeir eru alveg frá því að þau fæðast, þá eru þau, þú veist, með svona trefla sem að stungi í gegn og svona alveg svona stúi sem eru sniðnara andlitinu. Já. Alveg svona fullkomin. En hvað eru þið að prjóna? Ég kom svo seint inn. Já, sinniðinni stúlku mína. Ég væri með alveg rosalega mikið hannuðun nema ég er... heitinni og bara tók ekki með mér Hæ, í einangrun tók ekki með, þú ert ekki alveg að prjóna konu, sko hverja á ég að ljúga Já, heyrðu, það er út í bíl Nei, það er á lundi Nei, það er út að ljúga Veistu þetta, þetta er svo alkoholisti, það er í tveggja vegna einangrun, það er bara glemt að taka með sér brennivín
Gæti einhver gefið mér í glas? Gæti einhver hérna gefið mér í glas? Ég glemdi að taka með mér. Það ekki mert með að fullur alkoholist, ekki þess að þér, Nei, hvað þú að prjóna, Solveig? Ég var að sýna þeim þetta. Ég að prjóna hérna svona fallega gollu. Sem sko, mikið þarf að sýna aftur af því ég svo montin af þessu. Sérðu, það svo fallega sko þegar maður eikur út, þá gerir maður það svona. Ó, hvað þetta fallegt. Þetta rosalega fallegt. Já, mér finnst þetta hérna, byrjuð þú sagði hvað þetta dönsk uppskrift? Já, eftir konu sem heitir Helga Ísager. Já, það að koma fleiri. Í henni. Hvað sérðu? Þú ert svo mikið í henni. Ég afskaplega mikið í henni, já. Helga þín kona. Já, Helga mín kona. Ég prjóna mjög mikið eftir hana, það alveg rétt. En þú, Steinun? Herðu, ég að hekla, peysu á hana Möggu Stínu. Já, og ég er búin að vera skammarlega lengi með hana og en ég held hún geti orðið dálítið Möggu Stínu leg sko þetta dálítið svona furðulegt núna veitu ég var svo erfitt með að sjá hvað ég að gera því ég kem fyrir framan spegil ég geti ekki gert neitt nema ég sé fyrir framan spegil nei sko Þetta sem sagt, nei, við þetta snýð allt öfum, býðu þið, þetta ekki svona hræðilegt. Sko. Ég sé að þetta elegant. Sko. Já, já. Hún svona, býttu, komdu sæl, það komin gestur. Það komin, hér komin Heiðdís, heyrur í okkur. Sjáuð þið hana, stelpur? Já. Nei, ekki hana. Já. Já. Þetta sem satt peysan. Alveg heitir, við heyrum ekki í þér. Nei, vau. Og þetta ég að reyna að klambra saman á hana Möggu Stínu. En þetta sem satt svona... Mér satt dálítið flott, Steina. Ertu að fara eftir einhverju uppskrift eða gerir þetta bara upp úr þér? Nei, þetta ég að gera upp úr mér eins og sjá má. Þess vegna þetta svona dálítið undarlegt. En þetta verður held ég voða fallegt og svona Möggu Stínulegt einhvern tíman. Skiljið. Það sýnist mér. Þetta mjög Möggu Stínulegt nú þegar. Hæ, Heiðdís. Hæ, Heiðdís. Þú heyrir í okkur en það ekki? Nei, jú, við heyrum ekki í þér. Geturðu sett hljóðið á hjá þér? Og þetta, það svona connecting to audio, má ég sjá? Veitu? Já. Birgir, Núna. Ég í smá saumaklúb. Þú verðum að þess að býða með þetta. Sælublessu, hæ. Hæ, velkomin. Hæ. Hvar ert þú á landinu, Heiðdís? Ég í Noregi. Ertu í Noregi? Við þetta international sveimur. Þetta mjög international, þetta dálítið smart. Við erum bara eins og Benetton auglýsing. Ég veit ekki hvort þú nefnir. Veitu hvað segirðu? Ég frænkanar Oddnýjar. Ertu frænkanar Oddnýjar? Já, ok, býta, en hvað, en mér langar að sjá hvað þú ert að prjóna og hvað ertu í Noregi? Ég á nyrsta odda Noregs. Nyrsta odda Noregs? Ég í Meham. Og hvað ertu með á prjónunum, með við sjá? Ég að prjóna þeir Fingasonni. Býta, geturðu sett á því heyrnartól, þannig ég heyri kannski aðeins betur í þér. Ertu með heyrnartól hann við tölvuna? Býta aðeins. Já. Ég þarf að ná í hérna hætti. Æði. En sem sagt, já, ég sem sagt að reyna að koma saman þessari peysu á hana Möggu Stínu. Annars hef ég aðalega verið í því að hreinsa ígulkera. Ég sá ígulkera sketsin og mér fannst hann mjög, mér fannst ég vera hreinlega komið til Grikklands, elsku Steina mín, á besta fiskirestaurantinn sem ég fór á þar. Ég legg ekki meira á En þú veist að það er tími ígulkerjana núna.
Já, og borðið þau í alvörunni, er þau, er þau ætt núna? Sko, þau eru svo rosalega góð og ég setti bara ólífólju og sítrónu á þau og pildi salt. Já. Þetta var alveg geggja, þetta var alveg gott, sko. Já. Býttu tígrunur eru ígulker bara þarna í fjörunni hjá þér? Nei, sko, þeir eru á Grásleppu, sjóminni þetta hérna, við Drangsnes og hérna, ígulkerin kom alltaf í hérna Grásleppu netin. Þannig ég bað sjómannunum að gefa mér nokkur og hann færði mér hérna nokkur og ég braut upp og borðaði hrogn innan úr tveimur. Það var alveg geggjæðislega gott. Wow. Svo sem þetta er ég að þeim seinan og hinnum og var að gera til með að þurrka þau og pússa þau og ég veit ekki hvað ég að gera við þetta. Ég er svona manneskja sem ég mjög staðislega hugmyndin það að ég sé föndrari. Það mjög skemmtileg. En ég einhvern veginn klára aldrei neitt í miður. Heyrðu betur í jökku núna, Heiðdís? Býttu nú frosin myndin að þetta? Já. Hún frosið til Norex. Hún er svo norðarlega. Sigga, þú ert ekki sótt hví? Nei, ég er bara heima eins og alltaf. Já. Já. Ertu bara alltaf heima hjá þér? Ég voða mikið heima. Og vel haldin, sko. Leiðist svolítið. Já. En það ekkert hættulegt, sko. Heiðdís, náum við sambandi við þig? Já. Já, þannig ertu, nú heyri ég miklu betur í þér. Já, nú heyri ég betur í þér. Heyrðu, hvar sagðistu vera? Á nýrsta? Ég í Meham. Ok. Já, alveg er nýrst í Nóri, einmitt. Ég á 71,1. Ó, oh mæg. Ertu búin að búa lengi í Noregi? Það var það 11 ár. Og hvernig stemningin í Noregi núna á þessum skrýtnu tímum? Við erum alveg góð. Við erum svo einangruð hérna. Ok. Sjálki, þetta svona eins og fara á vestfirðina. Það bara einn vegur inga inn. Ok, og byrði í litlum bæ, eða? Já. Ég býi með. Og hvað búa margir í með hann? 800 eitthvað. Ok, þannig að veikinn hefur ekkit komið til ykkar. Við erum alveg, sko, það búið að vera á stormuðan og stormuðan, þannig að veginn er það er enginn og ekki neitt. Ok. Hvernig veðrið núna, til dæmis hjá ykkur? Núna fimm mínus, alltaf núna það mjög gott en á morgun ákoma stórnum. Já. Og er það svo bara alltaf inni? Hvað gerirðu þarna? Ég vinna við bókald. Ég finnst ekki. Já. Bæjar yfirvöld í Meham hafa ekki hugsað sér að loka bara veginum. Þeir ætlu að gera það með fengi leifi til þess. Já, ok. En þeir þurfa þess ekki því hann lokað hvað þið er. Já, ég skil. Guð sér það og verið. Þetta er nú aðeins komið til tals hérna á Íslandi. Það hafa nú einhverjir læknar á landshornum hérna verið að svona stingu upp á því að það væri jafnvel lokað. Lokuðum einhverjum landsvæðum en það er nú ekkert orðið úr því. Nei, ég skil ekki út hverju að gera það ekki. Sko. Nei, það kannski liggur þannig ekki á því ekki alfara leið þannig að hjá okkur þetta. Segðu mér eitt Sólveig. Já. Hvað hérna er útgöngubann lengi? Fyrirætlað í Þýskalandi eða í Berlín? Sko, Merkel var nú einhvern bara að tala til þjóðverunar áðan í fréttum og við sátum náttúrulega bara í sófanum og hlýttum á hjónin. Já. Sko, það er allavegana, þú veist, allavegana fram yfir páska og hvað svo verður, bara er náttúrulega ekki alveg vita, þá bara taka þátt í stöðuna eftir páska
En auðvitað er farið að búa til alls konar mismunandi svona exit hérna, þú veist, scenarí. Klön. Því að aðgerða áallanir. Já, þú veist, ég auðvitað gefur auga leið að þetta er ekkit hægt til frambúðar, þú veist, því það bara liggur allt niðri, það bara er allt stopp. Og en það er ekki komin innar dagsetningar á það, en heilbrigðisráðherrann í dag, Spahn, hann sagði líka, þú veist, eftir páska munum við skoða hvernig smám saman verður hægt að fara að, þú veist, opna kannski, þú veist, minnibúðir, veitingastaði í einhvern smá tíma og svo einhvern tíma náttúrulega líka aftur skólana og leikskólana. Já, það náttúrulega svona, þú veist, það lamar auðvitað samfélagi líka svo mikið. Ef það lokað, það náttúrulega svo margir sem bara þess vegna þurfa að vera heima. Auðvitað. Þannig að, að hérna, ef í rauninni sko nú verið að bíða eftir, sko eftir páska búist jafnvel við að það verði komið svona svipaði svo þær heima, svona rakningar allt. Já. Sem að hérna, og það verður alveg að segja, sko þjóðverjar, þú veist, í sinni, einhvern veginn, svo skipulegur og dulegir. Nei, þú veist, þeir hafa staðið rosalega vel að þessu og það til mér bara á höfðatölu, eru þeir bara með eina læstu tíðni í heiminum, ég held að segja mér þess að læra um Íslendingar, sko, hvað varðar bæði útbreiðslu og döðsfall. Eða svona svipuðum stað eins og Íslendingar, meðan að, þú veist, allar þjóðir hér í kring eru þetta bara, þú veist, þeir eru náttúrulega bara skelfingin ein, sko. En hvað haldið, stelpur? Haldið þið þegar að þetta um garð gengið? Þú veist, þú sem gæti orðið kannski ykkur 12-18 mánuður eða eitthvað, þú veist, maður veit það ekki. Haldið þið að fara aftur í sama farið, að maður verðið alveg hlaupandi, fólk verðið alveg hlaupandi í verslunarferðið til að fylla töskurnar af drastli til að flytja á milli landa aftur? Eða haldið þetta munið breyta einhverju? Já, ég held það, eða kannski bara heldum maður í vonina það. En ég held samt. Já, ég held að maður hafa alltaf of mikla trú á mannkyni. Já, það er nú hættan, sko. En ég einhvern veginn held líka, ég segja það sama, sko, eins og svo, mér finnst eins og heimurinn geti bara ekki orðið samur. En kannski er það bara ofur trú mín á að þegar bara öll er lokað og einhvern veginn kapitalismin virkar ekki lengur þar að segja að þetta neyslubrjálæði að þá sko að maður fari bara búa til svolítið nýjan heim eða finna þessa afkima sem kannski skipta meira máli en kannski er þetta bara ofur bjart síni sko. Já, en það er ég held samt sem maður að það hljóta vera þannig að allir séu í einhvers konar endurskoðun. Þú veist, þú ferð ekki í gegnum svona tíma nema fara í einhverja endurskoðun bæði inn á við og samfélagslega. Þú veist, það getur ekki verið að það láti fólk ósnortið og endurskoðunum að það felst hlýtur að vera mjög mikið bara í, þú veist, bæði lífsháttum okkar í, þú veist, öllu þessi efficiency sem við erum alltaf í, neyslunni sem við erum alltaf í, þú veist, og að finna þegar allt svona bara, búm, bara allt, eins og núna, bara dettur í dúnalokk og enginn getur einu gert neitt nema bara einhvern veginn að reyna svona, þú veist, að halda svolítið utan sig og sína. Að ég get ekki ímynda mér að það, þú veist, mun ekki koma til með að breyta einhverju. Eða kannski eins og þú segir þetta, kannski er þetta bara einhver von að maður vonar einhver tíma með þessi helvítiskapitalismi. Já, nákvæmlega. Já. Ég veit að þetta lítur að vera alveg sko draumatími fyrir svona andlega þenkjandi fólk og svona jókatýpur. Skilur loksins, þú veist, þetta er það sem þeir eru alltaf að reyna að predika fyrir okkur hinum. Já. Að, þú veist, hugsa inn á við og næjusemi og þú veist, þetta svona. Núna lítur þetta fólk bara að sitja í lótúrstellingum, bara alveg allsælt. En ég held sko eins og bara, þó að, þú veist, þó að þetta ná ekki alveg að umbreyta öllu, þá náttúrulega hefur þetta rosalega áhrif. Þegar fólk átta sig á hvað sko allar framleiðslu keðjur eru háðar hver annari, hvað við erum í rosalegri aksjón alltaf í raun og veru ekki að uppfylla neitt nema bara eitthvað stress og læti. Ég held að
sko, að ákveðnum hópi líður ekki illa í þessu ástandi. Það sem náttúrulega alvarlegt þessi veikindi, fólk sem að missa tekjurnar. En ég held fyrir marga þetta svona tími þar sem þú sagði, já, býtu, þetta hvað gengur líf mér? Akkur finnst mér bara ágætt að þurfa að vera heima hjá mér. Og þurfi ekki að óttast að aðrir sé að gera svo spennandi hluta að þeir þurfa líka að vera heima hjá sér. Já, þetta getur líka þá pressum í burtu, það tótti gott. Já, já. Já. Hérna. Já, þetta náttúrulega svo einkennlegt ástand þar sem þetta setur alla heimsbyggðina einhvern veginn á svipaðan stað hvað þetta varðar. Það eru bara, örfáar einfaldar reglur fyrir allan heiminn, sko. Já. Þú sé frá því hvort þú býrði í tjaldi og ert flóttamaður og, náttúrulega nýtur einskinn sem að við hér njótum eða, sko, eða konungsfjölskyldan. Þið veitir það nákvæmlega sömu reglur sem gildum okkur öll sem náttúrulega eitthvað sem að maður held að maður myndi aldrei upplifa, sko. Já, já, en kannski satt, þú veist, aðstæður Ég veit ekki, mér miklu meira að hugsa núna, þú veist, ég finn alveg að ég, kannski að því maður hefur svona mikinn tíma, þú veist, ég hugsa miklu meira um, þú veist, óréttlætið og misskiptinguna og í rauninni hörmungarnar, heldur en í venjulegu áferði og samt eru þar allar til staðar þar líka, sko. Já, ná, en núna hefur nú allir með tíma til að hugsa um það, ég meina við erum allar búum bara, þú veist, í einhverjum fínum íbúðum og höfum aðgangað mat og höfum aðgangað heilbrigðiskerfi og þú veist allt. Já. En hugsa mjög mikið alla þá sem ekki hafa þetta. Já. Og ég held að líka það hljóta skilja einhvern veginn eftir sig, þú veist, þegar maður búin að fara svona djúft inn í alls konar svona, þú veist, það bara maður allt í náttu þess að hvað maður rosalega privilegeraður. Og það ekki það maður veit það alltaf. Þú veist, við erum alltaf privilegeruð. Já. En mér finnst aldrei hafa hugsað jafn mikið það eins og núna og aldrei verið jafn þakklát fyrir það eins og núna. Og það alveg meir en að segja það að íta því svo allu aftur í burtu frá sér, sko. Akkurat. Ég, hérna, að því varst að tala að allir væri á sama báti og allt í hlægilegt, ég held að það hef verið í New York Times eða New Yorker, þar sem ég var að lesa þess að það hvernig the 1%, hvernig 1%ið að haga sér núna á COVID-tímum. Og það sem sagt rétt árum þessi útgöngubönn skullu á og allt það og ferðabönn og svona, það var svona rosaleg aukning í útleigu og einkaþotum. Vegna þess að þá náttúrulega 1% að koma sér kannski í burtu á sín svona sveitaheimili eða þið vitið, orlofshús og svona, þar sem það getur verið í einangurinn kannski á einka eigunum sínum og eitthvað svona og komið það að verða verið smita svona. Þú veist, þetta er einhvern veginn alveg ótrúlega einmanalegt líka ef maður spáir í það. Já. Skilurðu? Já. Og svo var ég hérna, vitið þið, þegar hún er, hún bandaríska Fran Leibovitz, hún er svona, hún er New York búi, kettling, 69 ára, eiginlega skemmtir, hún er svona social commentator, hún er svona pistlahöfundur og við skrifa bækur og rosalega róttæk. Og hún er svona, viðtal við hann í dag og hún ætlar til dæmis bara, hún vill ekki fara úr borginni. Hún segir bara, ég er New York búi, ég skil ekki þetta fína fólk sem er að flýja, ég vil bara vera hér og standa með mínu fólki, skilur við. Já. Þannig að auðvitað hefst fólk að á ólíkan hátt, skilur við. Og svona, það kemur náttúrulega opvastli, svona maður sér það, það er svona lífsræðsla. Sem kemur upp. Ég var dálítið stressuð fyrir þessi, að fór að gera þessi grein fyrir því hversu alvarleg þessi veikindi gátu verið hjá fólki. Þetta var svona svolítið stressandi, fannst ykkur það ekki? Svona jú. Í upphæmi. Jú. Jú. Og maður finnur Jú, og ég upplifa það bara. Hvað segirðu? Hvað segirðu þetta? Ég segi bara, ég upplifa það sem svona 50 plus á þess að upplifa með eitthvað gamla. Það segir bara, mér langar ekki að veikjast að þessari veiru. Nei, einmitt. Nei, og svo bara líka, þú veist, fólki manns, foreldrar og tengda foreldrar og þú veist, það er vinkonur og svona fólk sem að þekki til sem með eitthvað undirliggjandi og þú veist, maður eru einhvern veginn dálítið svona stressaður fyrir þeirra hafund. Já. Eða þú veist, þetta er allt einu, ég meina,
en svo er bara hugsa en svo bara hugsa það allir með eins og þau voru nú að tala í dag ráðamenn hvað sko það liggur eiginlega í orðum vera að landinu verður bara meira og minna lokað út árið skildu þetta ekki svolítið þannig líka já, ok jú já, það verði takmarkað ferðafrelsi í Íslendinga út árið og hugsanlega komur ferðamanna hinga ég gat ekki skilið þetta betur en Var þetta á blaðamannafundinum? Á blaðamannafundinum, já. Já, ég sá hann ekki. Nei, sem sagt sem sagt að gæti orðið miklar takmarkanir á sem sagt ferðafrelsi okkar framundir jól. Þetta getur þýtt svolítið langur tími breytinga, sko. Þá getur nú aldrei hugsa mann. En snýst þetta ekki þú veist að þetta náttúrulega bara bölva vesen þangað til að koma í bóluefni. Jó. Það var nefnilega þar sem hún sagði sem að gaf mann einmitt einhvern veginn tilfinningum fyrir þessum langa tíma, sko. Þetta er, við erum kannski að fara niður á við, sko, þessi svakalegasta kurva er vonandi niður á við núna, en samt sem áður, sko, það verður rosalega skrítið örugglega og restricted samfélag í einhverja mánuð í viðbót og einmitt þetta að sko, eins og Lilja menntamálaráðherra talað bara að það í rauninni verði að finnast bóluefni sem við til þess að opna hér landamæri sko. Já, býttu er hún heitis stungin af Nú með, datt hún út ég held að ég væri datt hún út af því ég sá ykkur ekki og svo fann ég ykkur aftur Nei, ég held að hún sem það væri aftur En segðu mér aðeins Solveig, hérna, ég sá hérna fréttir frá þér hérna á Facebook bara fyrir einhverjum vikum síðan. Já. Þá átti að vera einhver starfsemi í leikhúsinu þar sem þú hefur verið að vinna. Já. En hvað, gekk það svo bara ekki upp? Nei, svo var það bara allt, þú veist, þetta var rosalega skrítin tími hérna, sko fyrir vetur, eða þú veist, þannig mars þegar þetta er að gerast. Mm. Það var bara frá degi til dags urðu sko reglurnar strangari og þú veist eitthvað skilur á föstudegi eða þú veist á miðvikudegi var sagt bara þú veist það engin plön það að loka skólum þú veist og á föstudegi kom bara tilkynning öllum skólum í Berlín verið lokað á mánudaginn þú veist þetta gerðist og rosalega hratt og það var þannig með þú veist það kom náttúrulega samkomubann þú veist undir 1000 Svo kom samkomubann undir 500 og þá sögðu leikhúsin ok, þá getum við ekki sýnt að við stóru salirnir hérna erum með meira 500. En við vorum að æfa vika í frumsýningu og það var tekin ákvörðun að þú veist bara æfa áfram frumsýna og sýna svo á bara þeim dögum sem að sýningar hefði átt að vera, bara alltaf haldur fyrir þjálfum. Já. Þannig að þegar það opnaði þetta aftur og þá bara væri sýningin tilbúin. Ok. Og þú veist, þetta var ákveðið á mánudegi. Og á föstudegi, þetta var ákveðið á þriðjudegi og á föstudegi þá bara var hægt. Og það var líka svolítið skrítið, þú veist, á þessum þriðjudegi þá voru allir til í þetta og allir bara í miklu stuði og bara jó, við bara höndum áfram og eitthvað svona. Þá setti ég mitt þetta hérna á Facebook að því mér fannst þetta eitthvað svona, þetta var í öllum leikhúsum hérna og í ballettunum og óperinu og eitthvað, mér fannst þetta eitthvað svona falleg mynd, þú veist, bara leikarar, við ekki búning og spunki og fullum skjóða og svo leikarar, það var eitthvað svo absúrt. Mér varst þetta eitthvað svona eitthvað byrtingamynd fyrir þetta ástand. Já. Svo bara líka maður sjálfur, bara tveim dögum setna, þú veist, mættu við öll á hérna æfingu og ég var til mér búin að ákveða þegar ég mættu á æfingan, var ég búin að ákveða að segja bara, þú veist, ég eiginlega vil þetta ekki lengur. Ég veist þetta ekki bara, en þá bara hafði það gerst eiginlega hjá öllum að þú veist og þetta var og svo bara kom þú veist leikhússtjórinn og þá var líka búið ákveða að þú veist núna að fækka niður sko þú veist það mætti ekki hittast undir 20 og svo núna eru það sko tveir veit ég ekki þannig að þetta gerðist mjög hratt þannig að leikhússtjórinn bara eru lokuð og þau verða ekkit opnuð aftur sko í vor Nei, einmitt. Nei, það er ekki með eina sýningar, sko. Það er spurning hvort við getum eitthvað farið að æfa. Ég þótt að fara að æfa núna í maí og júní með Þorlifi. Hvort að það verður eða ekki, þú veist, það er bara,
Ég veit það ekki, það veit það enginn sko. Nei, nei, við Edda byrjum bara í vinnunni 1. ágúst ef Guð lofar í þjóðleikhúsinu, það verður ekkit gert þar fyrr sko. Nei, einmitt. Nei. Og bara vonandi verður þá allavega orðið vinnufært. Hvað þú að bralla þessa dagana, Sigga? Ég hagfræðingur BSRB, þannig að ég að skrifa umsagnir efnahagsaðgerðir stjórnvalda. Guð, en gaman. Já. Já. Og ég svona eins og ég hafi verið, já, það ekki skemmtilegt, en það samt alveg, þú veist, ákveðistu. Er þetta hvíld frá pólitíkinni? Já, sko, mér fannst ógeðslega gaman í pólitík, en ég sakna hennar ekki. Nei. Saknaðu fólksins? Og ég meira segja, sko, nei. Nei. Nei, nei. Ég sakna svolítið atsins, ég náttúrulega spennu fíkil, en ég sakna það svolítið, því ég misti sem. Halló. Æ. Halló, Heiði. Er ég, byttu, hvar er ég núna? Byttu, þú þarf bara að kveikja myndinni hjá þér? Já. Já, byttu. Ég skipt tölvu, heyri ég betra ég með núna? Já, Já, við heyrum betur í því núna. Já. Heyrðu, ég sendi þér þarna einkaskilaboð, heiti þarna hægra megin í rammanum. Ég ætla að nefnilega ef þú sér þau, ég ætla að byrja þeim að svara mér. Bara þú bara ekkert sem liggur á, sko. Það er ekkert að gera það núna strax. Er það endur í tjatti þarna? Já, það í tjattinu þarna. Hæ. Hæ. Ég held Hæ, Já, ég er komin. Já. Já. Já, en vitið það, ég hugsa að þegar ég horfi á stjórnmálamenn, þá finn ég samt sko til samhygðar með þeim öllum. Auðvitað. Ég veist að þetta svo erfitt jobb á þess að ég ætla eitthvað að gera mikið úr mínum, þú veist, en þetta var ógeðslega skemmtilegt, en ég einhvern veginn samt saknaði þess ekki. Nei, ég meina, er ekki bara ákveðin skam? Sigga í þessu sem, og svo er maður bara, svo getur maður ekki meir mér finnst að vera reynsla kvenna oft Jú, og svo verður maður svolítið pínu dört maður verður svolítið skítugur já maður finnst að svolítið hafa gert meira en gott þú veist, maður finnst að ó, ég veist, aðeins að fara út yfir þau mörg sem að mér finnst já svona En ég meina að það bara ógeðsleg forréttindi að fá að vera í pólitík og mjög skemmtilegt. Já. En ég bara mjög vel haldin. Og þú ert að prjóna þess að fallegu peysu? Er að prjóna fallega peysu. Og það búið að gaman á BSRB. Sonja formaður og hún svo öflug. Í hana spunnið. Gaman að vinna með henni. Heiti, þú sagðir þú væri búin að vera 11 ár í Noregi hérna, og í þessum litla bæ, býttu hvað hét bærin aftur? Mehamn. Mehamn. Og Mehamn, sérst höfn. Já. Já, ok. Og hvernig stendur á því að þú hérna endaðir þarna nýst í Noregi? Ég kom fyrst hérna til að beita fyrir frænda mín. Okay. Og það bara vera í þrjá mánuði. Ég hérna ennþá. Og ertu með fjölskyldu? Já, ég með tók brákaði nú. Eru fleiri Íslendingar þarna? Já, já, alveg hellingur að. Vittu, ekki er þetta... Ekki þetta er bærin hans sem að... Þetta er bærin hans sem að morfi var í þessum tókani. Ó, ég vorð ekki að segja það. Já, já, já. Já. Heyrðu, þetta er ekki, en þarna er ekki Silli og hérna, og synir hans, er það? Nei, held ekki. Nei, þú myndi kannast strax við nafni, þeir eru í einhverjum svona litlum bæ, mjög norðarlega og þar sem að er svona, einmitt ykkur íslendika kjarni, en þar þekki allir alla, þannig að... Þannig tengdafaðir iðnaðar á þeirra, hennar Þórdísar Kolbrúnar og gildrunni Kristínu Mogensen, vingunum minn og saumaklúbs.
hérna og er og fjölskyldan er þarna í norður Noregi mjög mikið. En mér myndi einmitt að það ekki verið bærin sko þar sem að þessi harmleikur átti sér stað. Nei, það er alveg hellingur af þessum bærin sko. Já. Ná, með fiskvinnslu og hérna, þar sem Íslendingar koma við sögu. Já, það eru sko flesti staðir en það er þetta hérna Nú ertu á kvalvi. Já. Hún er eitthvað að tjá sig að tala. Nei, það er hérna þú veist, það eru Íslendingar með fiskvinnslu hérna bara 30 km í burtu. Já. Í bæði sem heitir Gamvík. Sem heitir? Svo er Gamvík. Já. Já, og svo er það, þeir eru um að við erum hérna langt frá Hammerfest. Já. Og hérna með hann er útgerðabær sem sagt. Já. Við erum bara hérna, við erum alveg út í Barentshafi. Ég er líka hérna eiginlega bara út í sjó. Ég er bara, Grænland er ekkert langt frá þar sem ég er á ströndum, norður á ströndum. Já. Og þetta er voða gott. Hérna, skrítið að geta verið svona út á landi á þessum árstíma, stelpur. Það er svo skrítið, því maður er einhvern veginn... Já, maður er fann það aldrei. Maður er það aldrei, maður er einhvern veginn alltaf í vinnu í Reykjavík á virtuðna á þessum áttunum. Já, þú er búin að vera svolítið lengið þarna, Steinun. Já, ég er búin að vera núna á þriðju viku. Já. En fært til þín, Steina mín? Já. Hvernig eru vegir? Viltu að vegirnir eru svo góðir? Já. Þeir eru rosalega góðir. Getið farið og keft í matinn og svona eitthvað? Já, það er alveg hægt, sko. En já. Ég hef nú ekki treyst mér í að keyra. Nei. Við erum rosalega skrítið að við ekki spurt hvernig veðrið sé í Berlín. Ég bara að segja. Ég byrja, hvernig er veðrið í Berlín? Æ, það eru bara eitthvað svona 22 gráður og sól. Æ, ég bara, æði við. Bara. En geggja. Já, ég með. Það er þetta niður öll vorblómin og svalirnar. Já. Það eru eins og Edens, eins og garða ganga út í hérna svona Edenslund. Eins og Edenslund. Já, sem við ofnir það ekki að leika að. Við þurftum sko að moka okkur út hérna í fyrra dag, Sólu mín. Já, ég veit. Ég veit, maður á ekki að segja þetta og ég er ekki hérna þannig upp aðlun að ég sé mikið að sparka í liggjandi fólk. Ég var nú bara, það með ekki að leita. Heyriðu stelpur, en hérna við förum að slá botnin í þetta. Þakk ykkur fyrir að hittast. Vitið það, mér finnst alveg ótrúlega gaman að sjá framan í ykkur allar. Alveg dásamlega. Sömu leiðin. Sjáu hérna. Snjóskaflinn bak við húsi hjá mér. Já. Já. Svona ég það er svona rétt sér og ég sé. Já, það er allt á kafi hérna. Já. Gaman að þú skildir slást í hópin, Heiðdís. Já, ég er að ríka með ykkur aðeins. Takk fyrir frumkvæðu, elsku Steina mín og guð, það var gaman að sjá ykkur og vera með ykkur. Ég segi bara, takk fyrir samverðinni í þessum dásanlega saumaklubb. Næst ætla ég vera með hann erðir, kemur óvart að verða. Edda, vertu allavega með einhvers konar föndur, allavega lífkvæðu. Já. Já, ég lofa því. Heyriði, hérna og hérna þessi upptaka fer öll inn á Kvennablaðið. Þessi var ekki streymt beint. Ég gat ekki streymt beint að einhverjum ástæðum en þetta er allt sem hann tekið upp. En ég held að allar verið mjög til bara til friðs. En takkir. Jú, til fyrirmyndar. Engin skandall. Nei, viðst það, engin skandat, þetta er bara með einhverjum siðprúðustu saumaklúbbum sem að sögur fara af. Það mættu aðrir taka sér þetta til fyrirmyndar. Ég segi það. Og ekki bara saumaklúbbar, heldur kvenfjörlega almennt. Nákvæmlega.
Takk fyrir samverunar allar. Takk fyrir samverunar, blessa skuna mína. Já, kveðjur til Noregs og Þýskalands. Bye bye. Bye bye.